Olha sugar crush, está baixo. Ma näid, et ta kindlasti arvad, et ma teen suhki ja otsin uure sellega ja niimoodi ellenast välja. Ei, näed, see no, siis kui ma panen kõik need peale siin templokid ja niimoodi suva ja siis ma olen niimoodi siin maal nii toora aga kui te tahate, et ma kasutan seda siis vaatke mulle teada ma kindlasti taha sellepärast, et suht nagu suhi tegemine ja selles seriaalis ma suhti taha teha minu toidusaamisallikas on varsti no ma sain tulta end villa see on roosa villio no ei seda okei, need on ka vaja enchantment table jaoks lõikamist on vaja käe kokku üks käe kokku siis kui ma selle episode ära teen siis ma hakkan maja ehitama ohtama ära ma ei rekordi võtta tegelikult ära okei sellega ma olen meeldi on need kõrbed ei saa pajunda okei see ei ole päris kõrb oho, eriline mägi ongi vinge värk vii, aja okei, mul on vaja siia otsin teile
Először már el kell mondani, bagan with that. Kóbasz. Tudod, ha nem tetszik, ha a kóbasz. Ó, még egy.
ulatanud. Arvasin, että pistän vielä.